La primera tarde del 2024 será recordada en Japón por la tremenda sacudida que un terremoto de 7.5 grados le dio a la isla. Durante casi un minuto que pareció eterno, la parte oeste del país se cimbró como no ocurría desde hacía varios años. Los techos de las construcciones colapsaron. Casas enteras se vinieron abajo. La tierra se resquebrajó. El pavimento se abrió. Heridas profundas aparecieron en calles angostas, pero también en importantes avenidas. El sismo provocó también una inmediata alerta de tsunami que por fortuna quedó solo en amenaza. Más de 1,000 soldados y rescatistas fueron enviados por el gobierno a las zonas más afectadas, a esas donde la fuerza de la naturaleza fue totalmente desmedida. We just experienced a 7.5 earthquake, pretty massive if you ask me. So the whole room was shaking, the TV was shaking. I had to keep everything on the table. Las redes sociales se inundaron de impresionantes imágenes de una nación completamente lastimada. Estamos en problemas, necesitamos ayuda urgente. Se convirtió en la frase que acompañaba a la gran mayoría de los episodios captados con los teléfonos celulares. Si bien ninguna ola arrasó con la costa como ocurrió en enero del 2011, la marea sí presentó un incremento considerable en altura y potencia. Las calles más cercanas a la playa terminaron anegadas. En algunos sitios más el terremoto causó incendios que en principio parecían fuera de control. Las labores de rescate continúan. El golpe de nuevas réplicas no se descarta. Las primeras víctimas ya aparecieron y todo indica que el número podría incrementarse en las próximas horas. Raciel Cruz Salazar, Fuerza Informativa Azteca. Mira, está todo cuarteado. Tranquilos, esto ya está pasando. Pues así se vivió el sismo magnitud 7.7 de ayer, 19 de septiembre. La Coordinación Nacional de Protección Civil señaló que las afectaciones materiales no son de mayor riesgo. Estados como Jalisco, Nayarit, Estado de México y CDMX reportan daños menores. Lamentablemente en Colima fallecieron 2 personas, al igual que en Michoacán, en donde hubo derrumbes y múltiples pérdidas materiales. Las Fuerzas Armadas apoyarán a 23,000 familias de ambas entidades. Como parte de las réplicas, esta madrugada se registró un nuevo sismo magnitud 5.8 proveniente de Tecomán, Colima. En total ya son, escuche usted, más de 814 réplicas reportadas hasta el corte de la 1 de la tarde. Y 1,000 pensionistas. Estamos en un temblor, por favor mantenga la calma, por favor continuemos con los protocolos correspondientes, 9:54. Chicos, miren, el tren si seguía el temblor se salía, se iba a la mierda, se iba para la pista. Casi se descarrila.
Puta, qué loco, concha de su madre, me ha dado miedo hoy día aún. Emilio, por si acaso estoy bien, ¿ah? Mira, justo estaba bajando de la escalera de... Sí. Mira, que se ha caído ahorita esto. Qué fuerte. Todavía tiembla. No, no, dispara, papá. Abre la puerta. Voy a apertura a mi papá. Linternas. Amor, el teléfono. Voy a apagar la velita. Paco, no se me olvide el teléfono. ¿Qué pasó ya? ¿Qué pasó ya? Ya está. Pero no está cortando.